Poj ntxoog yog poj ntxoog, lawv muab me luaj lub qe no xwb es kuv ua cas faib koj noj. Thov koj mas, thov koj es koj muab kuv noj ces kuv ua koj pom dab tsi tiag. Ab, yog li muab kuv muab no ces muab ib qho poj ntxoog noj tag ces poj ntxoog txawm muab taub hau txhos pem teb lauj, ko taw tsa ntsej muag puag saud ces kom nws yuav tsw nce kiag rau saum poj ntxoog ob sab ko taw ces ntsia rau pog saum qaum ntuj na has, o, pom ua nim no nws yuav tsw nim no ntxawm nyob puag saud lauj. Nws yuav tsw quaj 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 ces poj ntxoog, nws yuav tsw, kav tsij nqes hnyav hnyav kuv caj dab yuav los tiag. No ces thiaj nqes los, nqes los ces zaum no ces thiaj li rov qab los noog Saub, Saub, yuav cas kuv thiaj mus nrhiav tau thiab coj tau los? Nws yuav tsw, hais no rau koj, yuav kom koj tau mas koj tua ib tug dej pav nawb, mas koj muab daim tawv ziab qhuav qhuav mas koj ev rau hnab mas laus na, mas koj thiaj mus ywj mus ywj mus mas koj thiaj nrhiav tau os, koj thiaj coj tau los na. Txog hnub koj mus ces koj hu tias txiv, kuv yuav mus nrhiav kuv poj niam ntxawm rau ntuj tshuam teb tom taug teb tom peg no ces ua txoj kev dawb koj mus mas no ces, zaum no muab niag dev tua tau tiag, muab ziab qhuav ces dim ua npag laus li nws hais los thiaj hu rau txiv ces txawm txoj kev dawb nws mus ces mus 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 ces ob peb hnub ob peb hlis thiaj mus txog nram lawv daim teb ces daim ntawd kuj yog Ntxawm daim lauj. Hnub ntawd Ntxawm kuj tuaj ces nws nyob saum rua tsev ces nws nqa cov dab tsho ces pov rhees rau ces Ntxawm saib yog ces ntsia zoj saud ces, o, nws yuav tsw koj tuaj, tuaj, koj tuaj dab tsi? Tsam koj muaj taw tuaj tsis muaj taw rov txhob tuaj. Ntxawm, vim koj thiaj tuaj, koj ciaj ntawd koj ciaj, koj tuaj ntawd koj tuaj tiag yom. Ob niag txawm sib tham, sib tham sib tham ces ua zaub ua mov noj ces yam li tej hluas nkauj nraug lawm. Yuav tsaus ntuj ces txawm tias, plab moos 5 moos qhov ntawd ntag, wb mus tsev lauj no ces wb mus txog pem tsev mas nws yuav tsw dag tias koj yog kuv tus dab laug, mas tuaj xyuas wb xwb no mas txiv tsov thiaj tsis tom koj. Los txog pem lawv zos los, los txog ces hais tias, hais dag txiv tsov tias, nim no tus no yog wb tus dab laug os, dab laug nws yuav tsw tuaj xyuas wb. Ces lub zos ntawd me ntsis tseem tuag ib tug lauj. Ces txawm hais tias, txiv tsov txawm tias, dab laug nws yuav tsw, ib pliag ces wb mus nrog lawv zov tuag. Yij, kuv plaub hau ntev ntev ho kuv khaub khaub hlab ces kuv tsis mus koj mus xwb os. Ntshai, kuv mam muab khaub ncaws koj hnav txiav koj plaub hau. Tiag, txiav nws yuav tsw plaub hau, muab khaub ncaws rau hnav. Ob tug nrog lawv zov tuag ces mus txog pem ces niag txiv tsov txawm hais tias, nim no dab laug nws yuav tsw, koj ntaus nruas, kuv tshuab qeej. Txiv tsov tshuab qeej, nws yuav tsw ntaus nruas. Ua cas txiv tsov quas qeej las nws yuav tsw kuj txawj quas nruas thiab las. Tshuab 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 tag ces txawm hais tias, nim no dab laug koj tshuab saib, ab kuv tsis txawj. Txawj xwb xwb, kuv tshuab koj twb txawj quas nruas, koj txawj xwb xwb. Yuam yuam ces nws yuav tsw yeej txawj tiag thiab lauj, tas nws yuav tsw kuj tshuab tiag lauj. Tshuab ces nws yuav tsw tshuab ces neeg ntiaj teb no ces ib rab qeej rau ntiv lauj. Nws yuav tsw tshuab rab ntawd ces nrov mus rau huab tais lauj. Huab tais nyob qaum ntuj, huab tais hnov ces huab tais txawm hais tias, tub mab tub qhe, nej sim mus xyuas saib, sim zeej tsav neeg dab tsi, cas yuav txawj tshuab qeej luaj tshuab rau ntiv diam. Peb qaum ntuj no tshuab ib ntiv xwb ne. Nej mus xyuas ho, nej cia li kom hais tias tuaj tshuab rau kuv mloog, nws yuav dab tsi los kuv mam muab no ces tub mab tub qhe tuaj txog ces nws yuav tsw, huab tais tias kom koj nrog peb mus kiag, koj tshuab qeej rau txiv huab tais mloog, Txiv huab tais tias koj yuav dab tsi, txiv huab tais mam muab no. Yawm Tswb txawm tias, Ab, kuv yog ib tug tib neeg rau ntiaj teb, kuv ib leej txiv ntshai kuv tsis tau luag mus. Nej mus hais rau txiv huab tais tias kuv tsis tuaj li no nawb. Tub mab tub qhe lawm. Rov qab los txog ces txiv huab tais ua tau tawv hais tias kom tuaj xwb xwb, yog tsis tuaj ces nej muab kwv kiag tuaj. Rov qab tuaj hais ces Nuj Yawm Tswb los kam kam tsis yeej lawv lauj. Ces Nuj Yawm Tswb txawm hais tias, Ntxawm, koj nyob no mas, lawv kom mus ces ntshe tau mus xwb. Koj ntsia tsob xyoob tid, nim no yog ntsuab ntsuab daj daj lawm ntsuab ntsuab no ces wb yuav sib tau. Yog hais tias daj daj tsis ntsuab ces ntshe lawv muab kuv tua los yog wb yuav tsis sib tau ne, tsis pom kuv los ces ntshe kuv txoj sia tag hais li ntawd. Nws mus tau ib tsug 13 hnub lauj, mus txog ces tshuab tawg tshuab tawg txiv huab tais mloog ces, Koj lauj, yuav los ces txiv huab tais tias, Nuj Yawm Tswb, koj yuav mus koj yuav dab tsi? No ces Nuj Yawm Tswb ces yuav nyiaj thiab kub no ces yog qhiav xwb lauj. Ces yuav nyiaj thiab kub ces muab tau nyiaj thiab kub ntau rau Nuj Yawm Tswb ntim tsheej seev tsheej poob los ces nim no los txog lauj, los txog ces Nuj Yawm Tswb nrog aiv nim no Ntxawm nyob ib lub tsev tab sis mas Nuj Yawm Tswb tav tsam no ua txoj pw txaj qhuam ib ntsis mam mus nrog pw hauv. Ces cov hluas nkauj tuaj xyuas ces tsam tuaj phoom ces tsam qhia txiv tsov ces, Nej tuaj mas nqa miv thiab nqa qaib os no ces cov hluas nkauj tuaj ces, Miv mlaub mlaub ces sawv tsees qhov txaj los pw txaj qhuam lawm. Qaib qus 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 no ces lawv tuaj. Cov hluas nkauj dag hais tias Nuj Yawm Tswb mas yog hluas no ne, ces xav tias hluas ces cov hluas nkauj nyiam nyiam ces hluas nkauj txawm tuaj nqa qaib qus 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 no hnov ces sawv tsees qhov txaj los nrog Ntxawm pw, los pw txaj qhuam ces lawv thiaj tsis pom thiaj tsis xav lam. Ces nyob nyob tau ob peb hnub ces tag kis yuav los tsev lauj, txawm hais tias tua qaib tua npua tua nyuj tua twm rau Nuj Yawm Tswb noj ces noj tas yuav los tsev ces Ntxawm txawm hais tias, dag txiv tsov tias, Koj ev me ab, koj nyob twj ywm ntawm no kuv xa dab laug os no ces, txoj kev ces mus hauv kwj ha ntab pob tim ces, Koj lauj, xa dab laug ces xa lawm ces xa Nuj Yawm Tswb ces dag nws txiv tsov li ces xa pob tim deb qhov no pob nram qab zog ces nws txiv tsov txawm hu tias, Ntxawm, sab txog ntawm koj xwb los, xa deb deb ces los. Ntxawm txawm hais tias, Koj mloog kuv hais koj. Nws twb muab nws daim tawv dev pauv rau nim no txiv tsov ntawd daim tawv tsov lawm, rau ntim hauv hnab npam laus lawm. Koj mloog kuv hais koj, koj thiab kuv ces niam tog txiv nta xwb. Tus tim no thiab kuv yog niam txiv txij nkawm nkauj txhav qaib nraug txhav noog os. Niam txiv tsov mob siab, Tiag dag na, tas tseeb, yog li mas nyob twj ywm neb nawb, nqa pua peev tuaj tso nawb. Nws txawm thau hlo tias los koj, nws daim tawv tsov ces nws twb muab pauv lauj, nqa kiag daim tawv dev tuaj txog ces, Yog koj yuav coj, tus no yog kuv poj niam nkawd sib cav ntawm tshaj puav ntag, nws yuav tswj thiab tsis txog ntag. Tus no yog kuv poj niam, koj muab coj los lawm xwb kuv tuaj coj rov qab. Yog li ntawd mas muab pua peev tso. Txiv tsov hais li. Yog li ntawd mas koj xub nrog koj daiv ua ntej. Txiv tsov cav thau hlo, txiv tsov daiv los tib ncog no daim tawv dev xwb lauj. Yog leej twg daim tawv tsov no ces leej twg thiaj tau ntxawm. Nuj Yawm Tswb thau hlo Nuj Yawm Tswb daiv muab pauv tau lawm ces Nuj Yawm Tswb tib ncog tawv tsov ces, yus zaum no ces tau tiag lauj, coj ntxawm rov qab lawm ntiaj teb lauj. Ces txiv tsov quaj quaj ces los los ob peb hnub ces los txog tsev ces nim no tag ces Li no lawm xwb, los nyob li no xwb, tas li no.